Litukuria rero abamenya kibanyara gutie manase chimbero ao gati yabo chimbero chimita chimibe chimbero chimita chiminye chimbero chimita chibiribu isano gati chimbero chinde mna tokorora korwa nsemo ya kabere ye studio Maridadi kabisa anakuja Rukia Nusra anaongoza maridadi kabisa. Rukia Nusra wa majeshi, Rukia Nusra ndio huyo. Rukia bila shaka na hana mwaki.